Ya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke sekali tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke bisi disediaka aku ba channel tu. Nyadi kitai bela nemu ditu au bisi tiga iti cherita ke dikenataika aku kena merindang kita ngambika kitai enda tusut aku nitihka. Au tusun cherita tu ni bagi ke dulu ni bagi ke natai ke aku sekali tu. Nyadi penatai aku ke ngalih hari tu peninga ka nampung ke kita cherita mengiring ba tusun kelima. Ingat au orang ke meri aku cherita tu iya nya Juni. Orang teko tang cherita tu nyadi ba Batu Matup Julau, Rumah Jawi kelia. Dia endur cherita tu nyadi. Nyadi kitai bela ninga cherita tu ba tusun keempat leka ka aku naka Bungai Nuing ke ngemai mengiring ngabas pengerapit rumah munsuh. Nyadi seduai aja kin benung sida Keling tinduk. Kenu ko cherita Datuk Au tinduk, Keling tinduk tat gerak Bungai Nuing tudah mengiring seduai ngabas rumah kin sekali datai din. Mengiring lalu ngilik kepala. Meda pemanjai rumah nya, sida ke mansang kia ka empat iku aja. Apu. Pia deh ko Mengiring. Amat panjai rumah tu. Pama laban nya, iya kitai empat aja. Pia deh ko Mengiring. Ih Mengiring, nama deh tusah ke rumah nya panjai. Nya meh utai ke delaban kitai utai ke baka nya. Pia deh ko Bunga Nuing ukai nya kitai empat aja ngelaban nya. Mayuh bala bisi bala datai enggau kitai empat ila. Pia deh ko Bunga Nuing bejaku enggau Mengiring. Nyadi seduai iya lalu mulai kediri ngagai Keling enggau Datuk Au ke tinduk. Kenu ku cherita, pulai seduai akin dinga tau nyadi iku ruah dua iku nya penganti din empai dani dua iku nya. Nya nyadi mengiring lalu nanya bah ni maya kitai ke ngalahka rumah nya deh. Pia deh ko mengiring nanya Bungai Nuing. Eh. Lubah meh ngiring. Tinduk dulu tua. Nganti bala kitai ke datai pegila kerebak tawas bisi bala kitai datai. Nya baru kitai kin. Pia deh ko Bungai Nuing bejako enggau mengiring tadi. Apu. Pama laban tu. Nyu nganti ari kerebak tawas. Pia ga ko Mengiring bejaku dalam ati iya. Nyadi meda baka nya. Bungai Nuing lalu ngemai Mengiring tinduk. Tak baru ngerebah kediri Mengiring. Kenu ko tak baru besabung meh. Bulu mata Mengiring. Dia Mengiring tak bemimpi baru. Pisit Mengiring tu bemimpi. Enggai nyadi enda laban ke endang orang Panggau enggau begulai. Iya ke enggau tiga iko nya nyu ukai mimpi agi nya. Nyu udah begulai enggau iya Keling Bunga Nuyang Dato Au nya. Kenu ko cherita. Nyadi sekali tu mimpi mengiring tak nyelai. Mimpi betemu enggau Apai Keling. Nah. Kenu ko cherita, Apai Keling nya lalu madah kediri ngagai Mengiring, kering rangkal Apai Keling nya dipeda iya. Iya madah ke nama diri, Aku tu meh Apai Keling Mengiring. Nyadi nama aku tu Segundi Sepit Api. Pia deh ko Apai Keling nya bejaku enggau Mengiring. Apu. Pia deh ko Mengiring bayak meh tu mayuh bala tu ditu. Pia deh ko Mengiring betemu te tu ditu. Nyadi Mengiring kenu ko cherita tak enda berasai iya ke bemimpi betemu nya tadi. Dia meh Mengiring lalu mimpi diberi segundi sepit api nya pengaruh. Nyadi tu ke pengaruh dek Mengiring pia dek ko segundi sepit api Apai Keling tadi tedunsut enggau nya. Nyadi tu pengaruh tu kena dek ngayau kena dek mulau kena dek ngidup kediri dudi hari pegila lusa jemah ila. Pia ga ko segundi sepit api nya macham ga pengaruh ke diberi dunsut ke segundi sepit api nya ngagai Mengiring tadi. Nyadi udah nya kenu ko cherita dia meh segundi sepit api tadi tak meri Mengiring nya ilang siti. Haa. Nyadi kenu ko cherita ilang iya ke diberi iya nya empai disintak nya. Enda disintak. Nyadi pia mega deh tesuak ke iya siti sumpit Mengiring nya tadi. Tang lebuh iya udah nyuak ke ilang enggau sumpit nya dia meh segundi sepit api nya lalu bejaku enggau Mengiring dalam mimpi iya. Nya Mengiring tu ilang tu udah ba dik sumpit tu udah ba dik. Nyadi ilang tu Mengiring enda tau disintak dek ngapa maya dik belaban enggau musuh. Sagi agi dik ulih ngelaban munsuh nya dik anang ngena ilang tu. Pia dek ko segundi sepit api. Nyadi pia mega sumpit tu. Sumpit tu aja enda metau kena dik belaban sengapa semadi utai ke nyau enda alah da amat baru dek ulih ngena sangkuh sumpit tu ngelaban musuh. Enda tau dayah ke enda tau dek kena sengapa. Pia dek ko segundi sepit api. Tang enti dek bisi ninga maya kita kitai ke belaban enggau enggau kanto dia. Bisi deh ninga orang ngangau ke munsuh iya ke nama Ukam. Nya tegal nya mengiring kebal enda entu ulih telih. Tang iya nya semina ulih telih laban besi tangkup langit. Pia deh ko segundi sepit api ntadi au besi tungkup langit. Enti duku nya enda digaga ari besi tungkup langit enda tebunuh ke ukam nya. Lalu pia mega enti ukai sumpit kilat enda ulih ngelaban ukam. Pia deh ko segundi sepit api ntadi bejako enggau mengiring. Ndai dini aku bulih besi tangkup langit nya deh. Pia deh ko mengiring nanya segundi sepit api ntadi. Oh. Ilang iya ke diberi aku kedi nya iya meh nya. Degaga ari besi tungkup langit meh nya. Sumpit tu, sumpit kilat meh tu. Iya ke diberi aku kedi tu. Haa nya meh maya dek mantai ke iya. Anti dek betemu enggau munsuh ke nama Ukam. Pia dek ko orang nya tadi bejaku enggau mengiring iya ke madah kediri Apai Keling. Nyadi kenu ko cherita udah ambih utai nya dajar ngagai mengiring dia meh segundi sepit api enti tadi lalu ngasuh iya dani. Aaa dani deh mengiring mimpi deh tu. Pia deh ko Segundi sepit api enti tadi bejaku enggau mengiring. Tak dani meh mengiring kenu ko cherita. Dia meh meda udah mayuh orang datai ba sida iya dia. Neh. Malik kiba bisi orang malik kanan bisi orang. Apu. Pia deh ko mengiring. Amat mayuh ga orang tu iya ke enggau datai kitu. Aku tak ngumbai kami empat aja. Ti kami empat aja enda entu lah ba rumah tu. Pia deh ko ati mengiring. Nya baru ati mengiring senang. Meda orang ke datai kia tak nyau kering-kering nyau sigat-sigat gamal. Iya ke datai debai segundi sepit api enta deh. Mayuh orang nya. Nyadi kenu ko cherita mengiring lalu meda duko nya. Duku nya meh duku ke diberi orang ngagai iya suba. Beri keling nya meh duku ke jai ke nya. Nya meh nya tadi deh. Ukai nya duku bukai. Iya nya ke tangkin nya. Duku ke mit iya ke mata ke nyau betegal ne tadi. Nya meh duku ke digaga ari besi tungkup langit. Kenu ko segundi ne tadi. Nya nyadi mengiring lalu nang ngemai duku nya. Kenu ko cherita iya enda ngena dua iti duku tangkin ne bisi duku siti nyadi iya ke diberi apai keling nya tadi nya endang sigi tangkin iya mak kiba iya laban nya enggai ke saru sintak nya kebuah nya engkah mak kiba siti engkah mak kanan laban duku iya. Ke diberi apai Keling nya enda tau disintak ngapa. Besi tungkup langit. Nyadi iya meh ari tawas udah mengiring nangkin semua utai iya nya. Dia meh Keling lalu bejako, Bah mengiring. Chukup maya tu dipelaba ka aku endul kitai ngalah ke rumah munsuh nya. Nadai utai dantik agi nya bala kitai nyudah datai magang. Nyadi beketu tu mengiring. Kami tiga ke ngemai dek kitu suba. Endang sigi ngasuh dek nyadi ketuai kayau kitai, matak kayau kitai. Laban dek tu udah chukup ansah udah chukup beri pengaruh. Diberi kami ke ari Panggau Libau Lendat Debiau Takang Isang. Dik ka kering baka pintar ka nyaing baka kami. Pia deka Keling nyadi sekali tu ka nguji ke utai ke udah diberi ngagai dik nya. Awak ke dik empu meda bekeni ku tachah dik udah diberi kami pengaruh bai kami ari Panggau. Pia deh ko Keling bejaku enggau Mengiring tadi. Kenu ko cherita. Nyadi kenu ko cherita sida iya bela nanya bala ke bela datai nya magang laban Keling ke udah ngasuh Mengiring nyadi ketuai kayau sida iya. Dia meh tanya kati kita setuju. Mengiring nyadi ketuai kayau kitai. Pia deh ko. Nadai siko ka mantah jako Keling. Setuju magang meh. Sida nya kenu ko cherita. Nya. Nyadi anti kitai setuju beketo ko atul kayau kitai tu. Pia deh ko Keling bejako enggau sida iya dia. Nyadi datai kitai derumah legi. Mengiring asuh engkechit ngagai perabung ari setak ili. Nyadi pandak segatak engkechit ari perabung setak ulu. Nyadi seduai nunu rumah nya siku ari ili siku ari ulu. Besabung seduai ba tengah nya seduai lalu nurun ke baruh. Pia deh ko Keling bejako enggau sida dia ngajal mengiring enggau Pandak Segatak. Nyadi kenu ko cherita udah seduai Pandak Segatak ke nunu perabung rumah nya tadi. Nama deh angus meh rumah nya ari perabung seduai pelalu manjung. Manjung seduai nya tadi kenu ko seduai lalu nurun ke baruh. Terjun ke baruh. Ooh nama deh mengiring laban ke nyadi ketuai kayau. Enda entu ngelak ke orang. Iya meh bamuk ngan orang da baruh dia. Alu nurun ke tanah laban rumah ke udah angus. Kenu ko cherita. Amat ta balat ku sai mengiring nya. Nya nyadi pemanjai rumah nya tadi. Ta enda berasai. Laban mengiring ke nyadi ketuai kayau. Nadai salah pantap mengiring tu. Amat tak biau kiba rebah lima, biau kanan rebah lapan. Kenu ko laban mengiring tu. Nyau bepantap mesida idea deh sehari hari nya. Laban tu tengah ti hari ketawas tadi. Dini enda nyau sehari hari. Sida eh ke belaban enggau musuh dia. Kenu ko cherita nyau lama kelama sida iya belaban. Dia memunsuh nyau berasai kurang sekurang da peda. Ni ka ni ka berasai deh pemayuh orang Panggau nya dia magang enggau mengiring nya belaban dia. Dini bisi berasai sida iya ngalahka menua nya. Sekali meh kenu ko cherita. Nyau kepuas sida iya ke belaban dia meh siko ari munsuh iya ke dipeda iya endang bangat kering amat uhh tang taja pe nya kering nadai nya ngelaban orang bukai deh endang sigi agi belaban dia. Tang meh orang bukai ukai nadai orang panggau enta deh enda ngelaban tak ngelak ke mengiring. Pandak segatak ke bisi enggau ngelaban orang bukai nyadi laban mengiring ke nyadi ketuai kayau. Kenu ko cherita dia mia nya tadi tak meda siko orang ke ba rumah nya tadi orang ke ari rumah nya rumah nya udah angus tang meh nya sigi orang rumah nya iya ke enggau sida pantap di tengah laman dia. Lalu madah ke nama diri. Hah! Sapa kita tu? Tak berani bisa ngalah ke menua kami nyerang kami kitu. Empai nemu aku tu. Pia deh ko orang nya tadi. Engka kita empai ngelalau kam. Pia deh ko orang nya madah ke nama diri nyebut diri ukam. Apu. Pia meh ko mengiring nya meh orang ke disebut Apai Keling. Orang ke tegal, orang ke enggai telih. Pia deh ko mengiring amat aruh iya. Gamal nya besai sereta kering. Pia deh ko mengiring kenu ko cherita noh dia sida Keling tadi meda orang nya ke bisi dia. Kenu ko cherita ukam lalu nyakap semua orang ke bisi dia. Kenu ko cherita. Enti kita tu amat anak lelaki. Tu aku laban kita. Tangkup kita. Anang kiruh enggau orang bukai. Pia deh ko Ukam tadi bejaku enggau sida ke dia. Nya meda baka nya kenu ko cherita. Tak enda liat meh orang ke dechakap sida iya. Dia meh sempurai kenu ko Along Kechik. Ka ngelaban. Ukam nya tadi benung sempurai engkechit. Dia meh Keling lalu engkechit awak ke mengiring. Meda laban mengiring pia deh ko Keling anang ngachau iya. Pia deh ko Keling. Nyadi kenu ko cherita dia meh mengiring tak lalu belaban enggau Ukam nya tadi. Ya. Orang bukai nya kira udah nadai, nadai utai agi laban. Laban engka nya udah ambih kini, nyu nadai mayuh tinggal. Orang ke agi ngetanka sida iya dia, iya nya Ukam. Nyadi kenu ko cherita, tak bamuk meh iya enggau Ukam tadi. Amat bendar seduai iya. Terpantap iya Ukam nya tadi kenu ko cherita enggai ga telih. Nyadi mengiring bekenya ga pantap enggai telih. Nyau lama kelama seduai bamuk enggau pangan diri bela enda entu talah ke pangan diri seduai tu. Kenu ko cherita laban seduai tu endang sama enggai telih. Nyau kepuas puas meda nya tak enggai telih bendar enda. Hah mindai pia deh ko mengiring tadi. Dia mengiring tang lalu nyintak duko iya ke digaga ari besi tangkup langit tadi. Dinga tak ngemetal guntung tanah lalu berenyang kenu ko duko nya disintak iya. Nyadi pia mega dipegai sangkuh sumpit iya sepiak jari sepiak iya laban kena beterabai deh. Dinga tak. Meletup dunya. Nya pama laban mengiring tu. Pia deh ko sida iya. Amat baka laban kitai panggau. Awak ke meda awak ke bekeni ku asai iya besatup enggau mengiring. Pia deh ko Keling anang ngachau iya. Nyadi kenu ko cherita seduai ke bamuk dia tadi laban orang ke bela tegal amat nya Beteganyang tanah dia asai asai ke tanah berenyang laban seduai tu tegal mengiring tu diatu. Kenu ko cherita nyo nama deh maya seduai ke bamuk dia. Nyo kepuas meh nya peda tetengkah ke mengiring ngena duko iya ke diberi segundi sepit api enta deh deh iya ke diberi apai Keling nya. Peda telemi ukam nya tadi. Nyadi rebah mukam enda jugau tudah mengiring lalu tanu baru patap rekung putus rekung ukam nya tadi nya nyadi mati mukam laban mengiring. Nyadi kenu ko cherita udah ukam nya mati munsuh bukai nadai agi nadai agi ka berani ngelaban laban ukam nya ketuai sida iya ditemu enggai telih ngelama tu. Nadai kala alah laban orang bukai lebuh maya sida ke mindah kin kitu. Nya meh kantu ke bisi kebal iya kena enda telih enda takut ke semua orang. Tang sekali tu iya besatup enggau mengiring. Kenu ku cherita tak nadai beleman udah meh temu laban mengiring. Nyadi nama deh Keling lalu bejaku amat pama laban dek mengiring. Dek ke meda. Utai ke enda alah laban orang bukai nya ngelama tu. Utai ke kering, utai ke enggai telih tang besatup enggau dek nadai asai. Nyadi dek ka kering beketu belama, ka tegal saga agi dek ngena utai ke diberi kami nya. Nyadi ibun dek manah ingat ke. Pesan apai aku nya pia deh ko Keling duku nya enda tau disintak ngapa sagi agi dek agi dapat agi tan ngelaban munsuh anang ngena nya. Nyadi semadi utai nyunda alih enti orang nya tenggai telih laban duku bukai nya baru dek mantai ke nya. Pia deh ko Keling bejaku enggau Mengiring. Nyadi kenu ko cherita Mengiring pan senang amat ati iya meda utai nya ke mujur amat ngayau. Enda kala debai orang ngayau. Tu keterubah iya agi ga iya dasuh nyadi ketuai kayau, nyadi pematak kayau tang meh kayau sida iya amat mujur. Kenu ko betuai ke mengiring. Nya. Nyadi udah nya kenu ko cherita sida iya lalu ngasuh mengiring ngiga pala ka debai empu. Nyadi mengiring empai nyaut orang bukai nya orang panggau nadai beguna ke pala laban enda beguna ke pala kitai mensia kitai Iban baru hari tu. Orang nya orang Panggau tu ukai pala baka nya utai ke salai orang Panggau. Enda beguna ke pala mensia deh. Nyadi enti pala antu, pala jelu, pala remaung aaa nya baru utai ke diguna orang Panggau. Nyadi pala mensia tu enda sida kenu ko aaa. Nyadi mengiring dasuh sida ngumpul pala tang mengiring empai ngemai pala. Tang pala ukam nya aja ke udah dipumpung iya. Nyadi udah pala ukam nya putus dipegai iya jam kitai pe nyau madah ka aku umbas engka tu tusun ke lima tu. Pia deh ko jam nyadi peninga au cherita mengiring sigi agi belala sai ninga iya laban tu pan nyau jauh amat udah dibai aku laban. Siti tusun ke beri kaban aku tu enda chukup ditusi aku setengah jam nyadi dipegulai ka aku enti iya ba radio suba chukup ke tu beri aku 15 minit deh. Nyadi tu enti nitih ka tusun ke lapan udah dibacha aku tu ba tusun ke lima. Tang taja pia aku arap kita teperindang aku arap ka kaban aku tu meri panjai agi ba siti tusun ngambi ke nyamai agi ditusi aku. Aku enggai nambah ke enda enggai ke iya lari ari cherita tu au. Nyadi nya kebuah iya gaga aku beketu. Tang enti iya bisi nyebut adu-adu ke dek enti iya bekenya baru aku berani ngadu ke iya. Nyadi sekali tu tinggal ke aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa kita. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.